asai kam kelang em khonsing rong pia phan corona ki so ki un Sining ame kero jok inura bang phi areng ki so Amlong aroya dolong ka phere me mea jok KSA ka homri dam Karbeng long life prime time berta long pen Melissa mi Julie baby nonarjik tha bertang ton pen Quarantine along ke dode atuma phanta inut pen inura phan corona ke so ki un pangcheng tanglo Karbeng long arlota arleng ke thepe namatsi corona ke so ki un nang ke chenga jok ka phere me meang ang nang kheli Phere meme chotkali donmalia tum phere meme pikanu pure chethan damta henuni athe quarantine aboha long ki dodia tuma phanta corona kisu ki un pangcheng tanglo lake west karbi anglong pen banghini ok pran kilanga sai kamalong kachirabdun banghini abang phia tuma phan corona akeso angthek long de rapi puthot arling ki the angbong pen kecheng si ok pran kilang arpu kedeng em khonsing rong pia phanta pini corona akeso ki un angthek long pondong Keso pen kai kita chiri nangji lapen chepajok nangji pu ke than kimong kapin khatwera bang pu phansi corona akeso ki un loke lamso karilo alang ni phan corona akeso ang thek kilong pen diphu medical college covid-19 se kelanga dimalongsi se kelanga phan pon halapu bangso akeso kangdang de deja phanpura hawar ki har along tido KAACEM khonsing rongpi ahem setami district administration ahin pen containment zone pangdang pondo Bangso containment zone sek maduta hong chon long le lapen hong pen setame lu dam long le lo lapen gari motor an setame dam long le lo corona akeso ki unke karbi anglong alota quarantine aboha along kidode atumang bongta inut pen inut ka phere meme keso kachun kecheng loma puta matha dame melo athe em khonsing rongpi corona akeso do ave kachini ni lapen angthek chelong leprang alang li komama atum pentong kachingki kachethan lapen dorapet chorapet luni laswabang nangli nilita chini dundi lase anutinta kacherok tokpen kidoke thak lapen administration ahin penta saideng konsi kimi news report Sarju Kathar Karbeng Online West Karbi Anglong District Bogari Langso along Siningame Kirwa Jok Inura Bangphi Arengeso Kheruni Police Station Kapalo Bogori Langso along Pini Arnitili Porphai Simalom Tomon Arvekithe Hut Kabita Chauhan Pu Inur Osopia Phan Siningame Kirwa Jok Ahirin Tangrakpen Arengso Nanglo Suraj Chauhan Asupi Kabita Chauhan alangli Tomon Arvekithe Hut Chutun Chodang Ahemalong Han An Kitun Kidang Kiching Khanchet Apora Hutsi Bangso Siningame Roponlo Alangli Phantong se kot pen Kheruni se kelanga hemponlo setame kelang mesen se pura puthot longka longkedo Longkeswari nursing home alongsi se kelanga phan ponlo News X report Karbeng Long live Normalom Sophan biotang tomanik sana Pangcho Stationery Humri Damra Langdamik Tha Labang Soa Kuladalo Nanglitum Kerang Sora Hormuan Long Iji Lake Asonason Kecho Hormu Nangli Hemarlo Kapang Jangjia Phan Kenang Sora Hormu Lapen Kapre Kapre Kason Nanglitum Longpon Iji Humri Damlote Nanglitum Thek Ilongji Lasi Humri Damik Tha Pangcho Stationery Ka homre dam nang jadim lake Rongkhilan Diphu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Diphu Karbi Anglong Dihinamo pipothot birtar juthilonang
Dongka mukam pen jengkha ka chilenga towarpi kolonga along kedo amlong aroya thak kedena dolong kiruthupo. West Karbi Anglong District kilo tumpreng pen khironia da ka chileng PWD atowarpi ke ekrong bello. Bangso atowar jongsi kahinulo lapen elongbak adolong kirulo pulote halapu ka chileng arara tumke achithiari ke da ka sonlong. Lasonsi kolonga along kedo amlong aroya thak kedena thengpia dolong komantu penone kelar liderajok non ke kiruthuji angringsi dokoklo. Bangso adolong lapuan kahinulong lok lake PWD asai kam lapen KAAC atum kelang kapang krajoni lupusi KAAC pen akoy pipong. West Karbi Anglong ke ongdum kenang soladim anke RCC adolong selampon bomlo setami kolonga along bangke palongpon koklo. Bangso kitutanga thengpia dolonga thaksi arniwangta suri araratum aok chikom romram pensi teroy nang bomlo. Lasi prabjin pen bangso kitutanga thengpia dolong kaselam pontujia phansi KSA pen KAAC aphan KSA Amreng Regional Committee hin pen kachuning ripadopon. PW department pen tar tang thek puge theklong le lang. Pineso danger sign pulaso ki pinengji apot. Lama ki ergi pinengji apota paklang kilang. Stala bangki itu main itu ke fokus nengke ili tum bente charak tok do nengke department na sorta lagi kalang mapu stala pini thang na ta bela jong si council sor lang chari do PWD department sor lang chari do pote pini laso wooden bridge sor condition avi de jia polo lasi non ke bang jilang ke council sor PWD department sor nangli tum kam ke claim lo pote tong sekot pen kelang dun jia phansi nilitum lochalia song pen tuning report piglo arnian ta nilitum lochalia song ta pen belek hamphang song ta na humri piglo media sta piglo isa pini council asor garbiang lo autonomous council asor ta pini thang reply tawe nang ke nang humri nang hompart tawe lapen do tulang PWB department asor pini na to na ka humri nang hompart tawe nakin nilitum karbilo charlia song pen ning duk piglo Dongka mukam pen kabon militi sopi Karbi Anglong live. Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kedo Nahor Langso LP School Prabjin pen Kasalam ji aphan lapen EM pen High School Kipi Ponji aphan KSA Bokajana Roatum KAAC aphan kachuning ri. Borjan constituency angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Nahor Langso hawar Nahor Langso LP School kahino parpiga jo haladak araratum jasemet lokacharia osomaratum kasik sagapothak pherangkia phan nangpachini alang nitum kaningjia tengke labangso school kedamtang ningkan hinia prang tomon charting ke bang penajok asarnung oipon planglo bangso ajok lokacharia osomaratum penangan kasik sak dolo Semua penanan tun con melong nanan thi tun te hot de lailo kali te ho posa asap su do temang de mapur nasi to don no bang ni tum siksak pik bas podon de po school le don de porang chiru ju ti tun student na do pik ani bang ta son siki ong si thek don no ate dakke bas pono ayat pona dure u reserve ang bong rutan aku Cycle pen duni bata henu ingna du tan ti to wang bong School ka hino phuthak abatai kachuning ri ponsatami ahut nang selam puri po ington kokti tia jok non puanta lapusi do koklo bangso phuthak KSA Bokajana ro dihin chunbang desoi terona hin pen Nahor Langso LP School Prabjin pen akimia hem ka selam ponjia phan lapen labangso school boundary wall pen chenglok kapajing thura sai kedeng ponjia phanan parta Nagaland ahoy kedo Nahor Langso ahawar kiduk kelak harbia the toma phan lo kacharia nathu kangthur ponjia phan ME School lapen High School kacharia warsai kipi ponjia phanta desoi terona hin pen Karbi Anglong Autonomous Council asomja po toma phan kachuning ri padopon si ME School High School tame kibine kanang sot nilitum Karbilo Charlie songban chuning ripon ke kopiloma patang de ahoy along ke dora da tombang ke kacharli bang katiko son se donlon piniar ni bang ke la sinilitum bang ke kachuning ri alam the bang ke lahang lo Prabjin pen labang so school asarnung chot kali si bandriwal ke chansit ke junalang lapen mesen labang so school pachimanje phanse nilitum mahen pen chuning ri lo lapen jongsi labang so ahawar phan Nahor Langso rat atum phan mesen school kacharli adim pidak the plong litum ke bang jilangani bang ke kaprek step tamen litum chisong ponangkok
Dilai Ben Bijoy Rongpi Karbeng Longlai. Pini Pram Tama Birta ke lapos si Kang Tonik lo, dome thak me acho ke me.